Siyabonga sithi inkosi ichubeke inkosi ikwanzisele. Siyabonga si kakhulu kuba nelithuba nelanga lelinje. Ngicela sibuke kuMalachi chapter 1 verse 6. Eh nami ngisenda singeniso Malachi chapter 1 verse 6 nasingavula lapho. Simakadze Somandla utsi, Indvodzana ihlonipha uyise, kantsi nesisebenti sihlonipha inkhosi yaso. Nangabe nginguyihlo, aningihloniphi leni? Nangabe ngiyinkhosi, aningihloniphi ngani? Nine ni ngini nine baphristi lenedzelela libito lami. Kodvwa niyabuta nitsi, Siledzelele kanjani libito lakho? Okay. Ngalelinye ilanga kwakungilesihlanu ngangisese ngumlomusha eh I think early 2000 ngihola abantu labasha sengiorganizile ke ukuthi sitaba ne ne camp yema leaders abantu labasha yayise characters organize ke sicethe ngikhumbule ngicabanga ukuthi kwakungile sine ntambama ngalesihlanu iyaqala le camp ngikhumbule ukuthi ha angamtsheli umfundisi umfundisi akati ukuthi kune camp yabantu labasha kuleyo weekend ngekutati mina ke ngishawe livalo ke ukuthi hayi khona ngabe kutawuhamba njani um ngiya ngendeka umfundisi mhlambe eh, naye akasakhumbuli noma uyakhumbula so ngiye kumfundisi ngithi inkosi um se sesi-organize i-camp yabantu abasha eh athi umfundisi nini uphendula uthini ke wena nangabe ngilesine ntambama icamp ikusasa and umfundisi ngaphandle nje kokuthi khona la lafuna asisite ngako kumele ngabe uyati ukuthi kukhona lokho organiziwe athi umfundisi hayi ikuphi ngabani isikhathi yena ungena nini ungena lo lesihlanu ngikhuluma mina ngilesine ntsambama so afike lesihlanu ete umfundisi bese characters asifundzise asifundzise ahambe ichubeke icamp iphele ngemgcibelo lokho kwangenda kwangishiya ngi very guilty kwangipha sifundo eh lesimatima because kube kwakungimi lo mfundisi ngangiyavele nje ngikutshele ukuthi hayi funa lenye ilanga kude into lenjalo ngingadi nekwati ukuthi kune camp but umfundisi honored that he came and taught us lokho kwangifundisa something amazing Nkosi le ngifuna ukuthi i leadership yakho is exceptional ngeke bangaba khona balide singafisa noma ukuthi sibone bani nabani but your leadership God has graced you it is exceptional so ngaloko we want to say sihlangene lamhla bazalwane because of the leadership uNkulunkulu layiphe layigrace eh inceku yakhe lamuhla kuningi kakhulu lebe singakubala mine eh nemfundisi eh asale ngisho kuningi kakhulu le noma ngeke ngakuquantify le mina personally nemfundisi lesingavumelani ngako kungaba regarding many issues many areas but the honor that God has put in my heart and in his heart yende ukuthi noma kungaba kunengi lesingavumelani ngako, kodwa sikhone kubambisana, siqhubeke kuleli esivumelana ngako, so that God would be able to do his work and accomplish his plan because of the grace and the honor that he has put in him to honor me, noma mina ngimncane, and the grace he has put in me to honor him. Ligama lenkosi alibonga, bazalwane. Hayi ke, ngiyati ukuthi mathumbu bese aphaphulekile ukuthi kunengi lesingavumelani nako ngemfundisi. Well, ngicela kusho, bazalwane, lamuhla ngekusitwa inkosi ngifisa ukuthi si-challengeane in the aspect and the law of honor, ngekuhlonipha. Si-challengeane ngekubuka nakuya nanakuya lokuthathu, sifunze ukuthi uthini uNkulunkulu, ngoba lokho kungumuthi walokunengi lokutaba impumelelo nelikusasa lelihle empilweni yakho. Ligama lenkosi alibonga. Malachi chapter 1 verse 6 uthi, "A son honors his father, a servant respects his master. I am your father and master, but where are the honor and respect I deserve?" Painful, painful cry leqhamuka kuNkulunkulu. Uma mina ngingibaba wakho, kuphi kuhlonishwa kwami? uNkulunkulu akakudemand kuhlonishwa kubetive, but it's amazing nawufunza la ukuthi legcineni uthi uNkulunkulu, "Ngimkhulu kakhulu, betive bayathuthumela ngami," but he is crying for respect from his own children. Ngiyathandaza, bazalwane, ukuthi ekuhambeni kwethu nenkosi, inkosi mane isiphe lo moya wekuhlonipha newekuhloniphana, wekuhlonipha uNkulunkulu, wekuhlonipha inceku yakhe, wekuhlonipha lesiphila nabo. Lowo moya lowo, nawufunza umbhalo, ngwona usikhiya lesivula iminyango leminengi leya ekuphumeleleni kwetimpilo tethu. Second Kings chapter 4 verse 8. One day Elisha went to the town of Shunem. A wealthy woman lived there, and she invited him to eat some food. From then on, whenever he passed that way, he would stop there to eat. Uma ubuka kuhlonishwa, honor, it's the demonstration of high respect. Demonstrate high respect and great esteem. Kukhombisa kuhlonipha. Kukhombisa kubaluleka nebumqoka balowo muntu noma baleyo nto. Something regarded as rare opportunity and bringing pride and pleasure and privilege. Honor kubona into imqoka, iscarce, kubona into noma lithuba lelingakavami, kubona into leletha ligqabho empilweni yakho, kubona into leletha lithuba lelihle. So when you say you honor, kusho ukuthi ubona bumqoka kulomuntu. Awububoni kuphela, bese uyakhombisa ukuthi ngibona ukuthi umcoka noma ngibona ukuthi lokhu kumcoka. Uthi ke uNkulunkulu, "If you value me, demonstrate it." Lamhla ngicela ukukuchallenge, ngithi if you value the man that God has put in the house, church, sons and daughters, let us demonstrate that. Tsanini amen, bazalwane. Asikukhombise lokho. Lokuhamba embili, bazalwane. Noma lokuhamba embili endzabeni yekukhomba kuhlonipha kubona, perception precedes honor. Kubona, kubuka lokwenta ukuthi umuntu umhloniphe ngulendlela lombona ngayo. The way that you perceive the person is the way leyenta ukuthi umhloniphe. Perception precedes honor, is a prerequisite to honor. If you perceive right, you will give honor. If your perception is wrong, you will withhold that honor. Kulaba priesti uNkulunkulu akhuluma ngabo la, lathi kuphi kuhlonishwa kwami? Lobe kwenteka, bazalwane, ukuthi laba priesti bebathi nabayowenda umhlatshelo noma umnikelo, babuke bathathe letimvu letingaboni emehlweni, timvu letigulako, letimvu letingathi atinamsebenzi. Kwakungileto ke letimvu bebatinikela ke kuNkulunkulu. Athi ke uNkulunkulu, "You have said, 'What is the use of serving God? What have we gained by obeying his command or by trying to show the Lord Almighty that we are sorry for our sins?'" What is the use of honoring God? That was the question lebeyigijima etingqondweni talaba priest. Ngiyo lele yenda kwamba lukhuni kubona kwabo, bagcine bathi akunamsebenzi ukuthi simikisa ini phambi kwaNkulunkulu. Iqhamukaphi ke le ngqondo leyo? "From now on we will say, 'Blessed are the arrogant. For those who do evil get rich, and those who dare God to punish them go free of harm.'" Babuka ukuthi mosi laba lengathi abanandzaba ngaNkulunkulu naba bayaphumelela, laba lengathi besithi uNkulunkulu ngawuphakamisa umzaqa kubo bahamba bakhululekile. Yini ke isizathu sekuthi singaqhubeka sihloniphe uNkulunkulu? Bathatha babeka eceleni letikhuluphele, bathatha letonzile, bathi akwenti mehluko kuhlonipha uNkulunkulu. Ninami bazalwane? That clouded their perception, kwenda kubona kwabo kwavaleka, kwenda ukuthi bese bahamba ngephandle noma eceleni kwekuhlonipha uNkulunkulu. Uma uya ku Matthew chapter 13, he's just a carpenter's son, and we know Mary his mother and his brothers. NguJesu lo ufika kule ndzawo le, bathi, "Hayi man, lona siyayibona imangaliso, kodwa he is an ordinary person." Indlela lebababona ngayo Jesu yenda ukuthi bamhloniphe noma bangamhloniphi. In this case basine bambuka bathi, "Hayi Moses, siyamati ukuthi nguleli jala lekalamgabi, akusuye lo lokhulele kalamgabi, akusuye lo lofunze esalijeni, akusuye lolo, akusuye lolo." Lokho kwenta ukuthi i-perception yabo yaba wrong, baluza kubona the greatness in the man. Kwenteka empilweni yaJesu, kuyenteka, kungenteka. I pray kithi bazalwane ukuthi inkosi sisite kungenteki etimpilweni tethu kuthi uma uNkulunkulu avela phambi kwethu, we see the man as an ordinary man. When you see the man as an ordinary man, the first thing you will do, you will withhold the honor. Utogodla kumhlonipha ngoba umbona ngathi uyafanana nje nawo wonke umuntu. Umbhalo uthi Jesus did no mighty works there. Ngicela kugcina kulesi bonelo lesi. Okay, ngingakagcini, uyamkhumbula Mose, Moses and Miriam? Bathi kanti uNkulunkulu ukhuluma ngaMoses kuphela yini? Ngoba uNkulunkulu angakhuluma nawo wonke umuntu. Nami ngingumprofeti, nawe ungumpriest, uNkulunkulu ukhuluma noma ngabe ngibani. What is amazing la ke bazalwane ukuthi Uthi umbhalo. Okay, they say, "Has the Lord spoken only through Moses? Has he not spoken through us?" Watch this. But the Lord heard them. Nkulunkulu wabeva. Nkulunkulu wabeva. Nakasuka lapho immediately uNkulunkulu wathi, "Bita Mose, buya Aaron, buya Miriam. Aseniphumelele eshashalazini." Umbhalo uthi wehla uNkulunkulu ngelifu that day. Wathi umprofeti uyaliva live lami ngemaphupho nangemibono. Kodwa Mose ngikhuluma naye buso nebuso. Usithathaphi isibinzi sekukhuluma lokubi ngenceku yami? Bamba naku ke bazalwane. Lithi ke iBhayibheli wase uyafulathela uNkulunkulu. Nakafulathela uNkulunkulu, wasala Miriam ashawe bulephero. Inkinga yebulephero ivimba ukuthi umuntu eve, umuntu akakhoni kusensa noma kufila kuva. Unjalo ke umuntu lohamba noma lohluleke kuletha kuhlonipha. You lose your feelings when you withhold your honor where it is due. Treat her like one. Mphatheni njengemuntu lonebulephero longanama feelings. This is amazing. As soon as kwendeka lokho, Moses was up to say, "Lord, you cannot put that evil on her." Mose ulwa na Miriam kuthi uNkulunkulu nama ngakhuluma nama usimcoka wena. Kube Mose bekangimi, that was the day I would have shown ukuthi cha, uNkulunkulu ukhombisile ebaleni ukuthi mina ngingumprofeti wakhe. But Moses, same time, waguqa phasi wathi, "Nkosi, susa lobubi kuMiriam." Ligama lenkosi alibonga. Ngifuna kuthini ke bazalwane? Ngifuna ukuthi the way we perceive God, the way we perceive his man, lokho kusho likhulwini etimpilweni tethu. Ngithandaza ukuthi uNkulunkulu asiphe umoya wekubona kahle, wekubona ngamoya, singaboni ngenyama, ngoba lo lokusilimatako ngilokuthi sibuke ngemehlo enyama. Lo mfati lona ke bazalwane, hey, it's amazing. Yena umbhalo uthi wabona lengceku yedlula, wase uthi, "And she said to her husband, 'Behold now, I perceive that this is a holy man of God who passes by continually.'" Her perception of the man yenda umehluko kuthi uyitreat kanjani. Buya udle. Emva kwaloko wasuthi, "Ngicela ukuthi ubota njalo utophumula la khaya." Lo kwenda lo mfati wenda lokho is the way lebekabuka ngayo lenceko. The way he perceived this man of God. The way we perceive the man that God has put in this house, ngiyo lelo to wenda kuthi thine simtreat njani, siresponda njani kuye. Simadvodza sonke, but nika inamba zalwane. Uma silahlekelwa ngilo but sitawulahlekelwa ngilokunenge nangilokukhulu. Ligama lenkosi alibonga. Ake ngishona kulokumbala kwebazalwane lokwendekako uma kwendekile wangaboni kahle, wanganiki kuhlonipheka la kumele kube khona khona. You close that door immediately you perceive wrong, bese ugodla lokuhlonipha noma awuhloniphi, lo mnyango uvalekile. That door is closed. KuJesu kwakunetinto letinengi lebethi kuye. He had done miracles and powerful miracles, but kule lidolobha leli umbhalo uthi kude la kwenda ngephandle kwalokumbalwa laphilisa nanguya nananguya, ngoba abakhonanga kumnika the due honor. Kwesibili, umema kuthi uNkulunkulu nawe angakuhloniphi. Genesis chapter 9, 22. Ham, the father of Ken, saw that his father was naked and went outside and told his brothers. Ukhona sisi lapha. Hamu Hamu uyise waKhenani wabubona bungcunu beyise wahamba yawutshela bomnakabo lababili lababangephandle boShemi naJefi naJafethi bathatha ingubo batigubetela emahlombe abo bobabili bahamba nyova bafike babumbonya bungcunu beyise. Yo. Buso babo babubheke eceleni ngako abazange babubone bungcunu beyise. Verse 24. Noah wavuka asacabukile ekudzakweni kwakhe. Weva loku lokwakwentiwe yindvodzana yakhe lencane watsi, akacelekiswe Khenani, abe sigcili setigcili kubomnakabo. Bambake. Uma udishonorisha noma ungalethi ona utibeka emgwaqweni la uNkulunkulu naye angeke akuhloniphe khona ngoba dishonor iqhamuka kuSathane. Honor umiswe umiswa nguNkulunkulu. Lengunaka kolaba zayo ukuthi wathi nakavuka Noah umbhalo uthi he learned what Ham his youngest son had died. Wabona ukuthi wenteni lo mfana mncane noma ngabe bekalele. Nika inamba zalwane. Lokhu kusho ukuthini lokhu bazalwane? Kusho ukuthi awuyiniki ona kuNkulunkulu noma kunceku yakhe ngoba nayi inceku iphambi kwakho kwayinamba zalwane. Lolo kwenta lemasitheleni kunendlela yaNkulunkulu leyenta kwateke what you have done. The old man was asleep when the young man dishonored him. But nakavuka umbhalo uthi he knew, he learned what the young man had done. Lokusho ukuthi inkosi ayisisite isiphe umoya wekuhlonipha so that ngeke sihloniphe ngoba siku TV. Sitawumhlonipha uNkulunkulu, sihloniphe inceku yakhe ikhona noma ingekho. Ligama lenkosi alibonge. Wonderful. Lesinye isikhathi bazalwane. Okay, angikusho quickly lokho. Ngikusho honestly. Uma kuye kwenteke mhlambe sibantfana siyakhula awukhulanga nababe wakho mhlambe konke lo longakucabanga lokubi bese uthi wena hawu mina kude babe babe kude angikhulanga nababe akazange sangiside ngalutho akasiko good for anything. Ngicela kusho na ke bazalwane, kumiswe uNkulunkulu ukuthi thina sihambe ngenhlonipho. Ligama lenkosi alibonge. Noma ngabe besingede savumelana, but kumiswe uNkulunkulu ukuthi kasihambe ngenhlonipho ekuhambeni kwethu. If you cannot honor the person, honor the office. Ligama lenkosi alibonge. Na ungakhoni kumhlonipha lo muntu, saluhlonipha leli office la operate kulo as a father, as a pastor, as loyo muntu logqotshwe uNkulunkulu emkhathisini wethu. Ligama lenkosi alibonge. Uma bekungenteka ngiyathi kude lakithi la kungaba njalo, uve ngathi uyathi umfundisi angimfili, uyabona mos. Uma bekungenteka utive kanjalo, my earnest recommendation, which is what I would do, rather than to say angimfili umfundisi, umfundisi unje, umfundisi unje, umfundisi unje, the best and fruitful thing for you or me to do is to go look for a pastor that I would honor. Ligama lenkosi alibongwe bazalwane. Amen. Ngicela siye ngasekugcineni. Ngubani longamhlonipha? I'll just go through that ngoba kuhlonipha kwamiswa uNkulunkulu. Honor God, hlonipha uNkulunkulu, honor your parents, hlonipha batali bakho, honor the elders, hlonipha labadzala kunawe, kubekwe uNkulunkulu. Hlonipha your boss emsebentini. If kunenkinga, the same recommendations goes. Look for a place where you'll find a boss that you will honor. Honor achievement. Kukhona bantfu ngemusa waNkulunkulu lesibakhonile kuhamba baqathude bayembili. If we fail to honor that achievement, we have closed that door leng leng lowo mnyango bowusidvonsa ukuthi nathi sifike kuleyo mpumelelo. Ligama lenkosi alibonga. Honor your husband. Amen bobabe. Awu waba mncane amen. Amen bobabe. Honor your wife. Amen bomake. Honor your children. Umbhalo uthi if you don't honor your children you are provoking them. Inkinga lesinayo lamhla awa bantwana bethu ba lo moya wekungahloniphi uyanza. Sizathu yini? Abakhoni ukufunza kithi thine lesibatali babo. Ligama lenkosi alibonga. Honor your children, honor authority, honor your friends. Honor the relationships that God has put empilweni yakho. Uma uhonorisha lokho lakuletha kuNkulunkulu, umnyango uyavuleka for more kuleyo ngcenye leyo. Longakuhloniphi uyakuluza. How do you show honor? Number 1, bonga ngekubonga. We have chosen this day as a church to say thank you to our pastor. We may not have the same opportunity onke malanga, but when this day comes, unana onke lalama emathuba longakake uwathole wekuthi uthi Nkosi siyabonga. Uma kanye la ni zalo uma kanye la and wonder kuthi ngabe umfundisi wenta ngani kuthi yena uma la onke malanga and onke malanga you will get a fresh bread, anointed bread every day when he stands here. We want to say thank you, Nkosi. Thank you is a good way of showing honor. Ucela lusito, uyakusita. Sekuphelile, sohambile, sofulathele wena. Ni bazalwane. Say thank you. You can say thank you lapho, but the better thank you ngilana sewuhambile, udzinga imali yokugibela, ufuna kuya eLiyengo, uyakunika, sowuhambile waya eLiyengo, sobuyile. Can't you say thank you for the help you have given me? One young man lebekadzinga lusito somehow angene ekolishi. Okay. Abengadzingi isito sasekolishi, bekasidzinga lusito e-high school, but socedzile nyalo uphasile so ekolishi. The first person he gave, ngathi thuka nami sengisho njalo it's the first. I may not have been the first. But I am one among the first people that he said, Mr. Matsebula, thank you. Ngiphasile, ngiphase kahle. That is showing honor. Akudzingi ukuthi ube nembudi, but to say thank you. It's a way of showing honor kuloyo muntu lo lokudzinga ukuthi ushowe honor to. How do you show honor? You present a gift. Uyampha loko lokhona kumpha kona. One of the things that the enemy has corrupted, it's this part of honor. Instead of us now showing honor, we don't show honor because the system has been corrupted to the point ukuthi nyalo akusasiyo i-honor, seyi-corruption. If I'm helping you, you must then bring this to me. That is corruption. But biblical honor, you help me, bese nasengishitakele, I come back to say thank you. I appreciate that. Ligama lenkosi alibonga. Lele sesithi lamhla kuthiwa yini? Ma kickbacks. It is now evil, but this is honor perverted. Nika nami nibazalwane. It's honor but sekupervertiwe, sekungathi kufuna wena ukulethe kimi. Kanti uNkulunkulu wakwakha ngekuthi naka kuphela moya wekuhlonipha uthi nase wewele akubi ukuthi hawu seniyawusala into ibona ngiyabo uyabuya ufike uthi thank you I appreciate your help. Ligama lenkosi alibonga. By giving gifts, which is what we are going to do today. You show honor by covering nakedness. Last sifunze khona ngaNoah, Noah was naked, but the boy went out and proclaimed to say, "Hey babe umngunu, babe akambathi." But when you show honor, you cover that nakedness. The boys lababili bona bathi we can't even stand to see our dad naked. They took a cloth noma ingubo bahamba nyova to cover their dad's nakedness. Noma ngabe ulele kukhona lo longalali lokhona kokubona i-honor when you show it. Ligama lenkosi alibonga. And the reward for that does not come from that person, it comes from God. Because kuba nguNkulunkulu lo lotsintsa lenhlitiyo yalomuntu to say, call that person and give him more. How do you show honor? By forgiving. Ngekuthi uthethelele. Asathi thina emaphutha ethu anganani. Lenginesibindi ngako ukuthi kude nakunye lengingathi umfundisi ungibambele ligcubu kuko. Lengingathi umfundisi ukubambele ligcubu kuko. But do you know ukuthi kukhona la kwentile umfundisi lesingakwati nekwati lesingakakuverify nekukuverifya but lesekusente sacabanga ukuthi awukwanzi umfundisi unjani ninami nibazalwane. But you see the spirit of honor, you forgive the person. One young man had an issue, M17, not long ago. Then, when I meet him, I say, you know what, my brother? People have already made judgment. Sebahleli phasi bayiteka le ndzaba baze bakhipha usosijubu. Akunandzaba ukuthi wena uthini. So bona nje sebalebelile bakubhala ukuthi wena lo nje, wena lo nje, wena lo nje. Nika inamba bazalwane. Having not even heard the story. But when you walk in honor of that person, I refuse to dishonor that man. Even if lokhu lekuthiwe kwakwendile ukwendile, I have forgiven him because I know I am man, he is man. We are human. Ningaye nami bazalwane. I give him that benefit because I know this man. He fears God. Uma ngabe kwentekile, kwentekile, I know he will rise. I have forgiven him. Ninami bazalwane. So, but it's amazing how many kuthi siphume netijubo letinganani when we hear about the man of God. We appreciate God for umfundisi wethu. Nangabe kukhona lokuvile ngiyabonga mina kude and kude futhi lengikuvako futhi noma ngabe kukhona lokuvako ngiva ngathi nje it's a waste of time nalokuthi awungitshele ninami nibazwana. But where kudzingekile, you are my brother, we can talk, we can assist each other, but with that spirit of honor. Ligama lenkosi alibonga bazalwane. You show honor by showing forgiveness. Okay. Hayi, asifike ekugcineni bazalwane. What are the benefits of honoring? Ndakunika 3 bese siyavala. Number 1, honor gives you access. Honor ikuvulela umnyango wokuthi ungene. You cannot receive from a man or woman you dishonor. The treasures, the wisdom, the guidance that God has put in that man, if you don't honor that man, you can't receive from that particular man. Lo mfati lona bambake. Elisha said to Gehazi, "Tell her that we appreciate the kind concern she has shown us. Now, ask her what we can do for her." Amen, bazalwane. It's the honor that has opened that door. Where the prophet now is the one that is worried, "What can we do for this woman?" Honor makes people to ask this question: "What can I do for her? What can I do for him?" Ligama leNkosi alibongwe. Honor gives you and me access. "Does she want me to put in a good word for her to the king or to the commander of the army?" "No," she replied, "my family takes care of me." Bambake. Yini lesingakwendela lo mfati? Uyahamba Gehazi, yini lesingakwendela yona makhe? Athi umfati, "Hayi, mina ngitiphilela kahle." Ligama leNkosi alibongwe. But i-honor ivula leminyango leminye levaliwe lengeke naleminye longayikhulumi wena ngemlomo wakho. Ihamba yovula ifune kulawo makamelo ukuthi kushodani. That's what honor does. It gives you access. Verse 14. Later Elijah asked Gehazi, "What do you think we can do for her?" He suggested, "She does not have a son. Her husband is an old man." Ligama leNkosi alibongwe. I-honor, the honor the lady showed to the man, yenda le access kuthi lo mfati a-access lamandla leNkulunkulu awadeposite la kule nceko yakhe. Our honor will make us access the things that God has deposited in his servant. One of the churches, the Corinthian church, uthi Paula, "Nginibhalela nine ngathi nibantwana, ngeke ngikhona ukunika inyama, nidawudlala ibisi." Although seninesikhathi esingakanisindzisiwe, but solo nihamba ngekwenyama, solo you are struggling in carnality. Do you know why, bazalwane? Because the Corinthian church never honored Paul. Leli bandla leli lehluleka kukhombisa kuhlonipha noma kuhlonipha Paul. They came to the point of saying, "Hayi, Paul akatibone ukuthi utawuphila njani." And Paul said, "I don't mind that because I've not been called by you. I will take care of myself. This side I'm building tents nginganami bazalwane, so that I can take care of myself in order to take care of you." Because this church failed to honor this man, they never got access to what this man had. They were struggling in sin when Paul on the other side athi, "Christ lives in me. I have power to do all things. Sin no longer has dominion over my life. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus set me free from sin." So this man was walking in dominion over sin, but this church failed to access that dominion or that grace because they failed to honor the man. Honor gives you access. Uma ngabe kukhona lokweswele empilweni yakho, lokufunako longanako, kufihlwe kumuntu, it's a sign yokuthi kukhona umuntu longakam-honorishi wena. The day you recognize that person and honor that person, it will give you access to the things that you want and the things that you desire. Honor gives you access. Nangabe utawuhamba uphakame, we have to learn this principle of walking in honor. Honor beautifies you. Iya iya iyaku shangeta imbali. Isusa lihlazo. It takes away the shame. Lo make besakumukela simukele lesimo sakhe, but her honoring this man kwamshiya nesmile, kwamshiya muhle, kwamshiya lisukile lihlazo. Lokho kwavulwa kulesikhiya sekuhlonipha Lengceke uNkulunkulu layibekile phambi kwakhe. Honor will make your life fruitful. Itawuletsa titselo empilweni yakho. Athi Paula, I don't say this because I want a gift from you. Ngicela kukusho futhi bazalwane. Asikwenti ngoba sizama kunaka umfundisi noma sivela umfundisi. God has a way of taking care of his men. Amen bazalwane. Amen. This is not because we want the men to benefit. That's what Paul is saying. I'm not receiving gifts from you ngoba ngifuna kubenefita kini. No. But I'm receiving your gifts because what I want is for you to have a well-earned reward on your kindness. Ngifuna ukuthi fruits may abound in your account. When you give honor, emva kwaloko hamba ulungisa inqolobane ngoba tithelo tiyeta egameni lenkosi alibonga. Honor gives us access. Honor makes us beautiful. Honor loads us with fruits. When we fail to honor God, when we fail to honor his servant, ngicela kusho bazalwane ukuthi foreigners and strangers will show that honor. Bangephandle nalamakhashane batakuletha lokho kuhlonishwa. Uthi Jesu nabathula laba ematshe atawukhuluma ninami nibazalwane. Ematshe wona atangidumisa. But my name is honored by people of other nations from morning till night. When the children and the sons and daughters in the house fail to show honor, honor is going to come from far away nations, from far away places. For I am a great king, says the Lord Almighty. My name is feared among the nation. Lithuba lelihle inkosi lesiphe lona lamhla. Ngicela kugcina ngokuthi honoring God is honoring his man, is honoring his servant. Amen bazalwane. If you say you honor God, I will see that by you honoring his servant. Amen bazalwane. John 5:23, so that everyone will honor the Son, just as they honor the Father. But if you refuse to honor the Son, then you are certainly not honoring the Father who sent him. Athi Jesu, anyone who welcomes a little child like this on my behalf welcomes me. And anyone who welcomes me welcomes the Father who sent me. When we honor the man of God, we show honor to God. May God give us a spirit of wisdom and revelation. May God give us wisdom so that our eyes may see correctly. We are struggling, we are suffering because we failed to see correct, we failed to perceive and show our honor. May God open our eyes, never again to consider his man an ordinary man. When you cover his nakedness, it's when you don't say a word that is evil against him. No, ngeke liphume emlonyeni wami. That is how you cover the nakedness of the man. Amen bazalwane. Inkosi ayisiphe umoya wekuhlakanipha nekubona ukuze sibone ukuthi yebo utalwa nguMaria. Yebo baba wakhe icarpenter, but there is God in this man. Amen bazalwane. Kukhona kwaNkulunkulu lokhona la kulomuntu. Amen.